Yén orina magending sekolahan ajak guru lén sing bisa. Nyén di orina? Nah, bisa orina. Dék, uruan kutu magending. Cén anak répot né. Beli bonték orang ngurang mu. Men dija beli bonték? Tuh ya, ditu dajané ya, alih ya. Nah. Entah apa yang merasukimu hingga Beli bonték. Eh? Uruan kutu magending. Tidak aja. Nah, répot ya. Jelemané to ngelah adi jeg sing taén uruk ané magending, jani jeg kekerjain teran adiné. Kan bisa magending? Bisa lah, kita anak Pelimang juara satu. Juara satu ngudiang? Juara satu panjat pinang. Ya magending lah. Nah, jani orén aja. Uruk angin magending. Nurutin nah. Satu, satu. Tuh, ayo lu negak. Egen, buruk ama magending jak Pelimang ah. Ba, tentang gendingan mémé ajak bapak. Oh, gendingan luung tuh, gendingan kasih sayang untuk orang tua. Nah, coba gendingan. Satu, satu, bapak buka pintu. Dua, dua, ibu buka baju. Tiga, tiga, mereka jadi satu. Satu, dua, tiga, dapat adik baru. Hore! Ada.